sıranı attım yani. Tamam. Değil. Sen niye geldin buraya? Niye geldin? Tabii öyle bir şey. Bu olmadı. Bana o geldi. Hayırdır? O tabii. Şu mu foto atmadı dostlar. Yok burada topladık burayı koyacağız. Evet bu sulama attık. Bize matasında tırın yok olursa. Yigirdi. Kapıstan. Niyeti kurallardan aldı. Başkan kurallardan aldı. Çorpatak. Şimdi. Tutulduğu için. Ona köşeye köy adamlardan turşu kararlar. Uzak sıralanır buraya. Şu anlaşıldı. Senin ne oturasın ya? Bunun içinde kim oturdu? Burada yapacağım burada. Vacidi. Oşa vacidi. Bunu maçta sistemden getirdi. Tutulduğu o var. Kararı. Şimdi. Kapı olsun. Olur. Nakul mu? Cakaray. Tamam değil mi? Oldu şimdi. Emre oğlan. Hatır dostum atınca. Değil mi? Oldu. Tamam baba.